Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, borgmesterit pingasut siunnersuutigisaat Namminersorlutik Oqartussat ataaniittut suliffiit 600 Nuup avataanut nuunneqarnissaat. Tamanna siunniussaarama soorunami isumaqatigaat. Uani soorunami aatsaat eqqartukkatsinni aamma attuumassuteqarpoq. Aningaasanik misissuisariaqarpugut qanoruna naleqartigissappat assigiinngitsut. Kisianni kommunit kattussuuneranni siunertat assigiinngitsut. Tassani kommunit akisussaaffiit assigiinngitsut siammarneqarnissaat taanna sulissutigineqartussaavoq. 9-minngaanniit 13-imut, 13-iminngaanniit 15-imut, annerusumik susoqarsimanngilaq, taanna oqaatigisinnaavarput aamma miserratissaanngilaq tamanna. Kisianni massakkut pimoorullugu qanoq 15-i ukiariartornerani oqariartuutiginikuuarput, tassa allatut ajornaqaaq, iliuuseqartariaqarpugut, alloriartitsisariaqarpugut. Tassa taava maannakkut qanoq pilertortigisumik nussuinissaq aallartissava? Kisianni uani taakkua 600 suunersut allatigullu oqaatigisinnaanngilakka, massakkut akisussaaffiit tassa isumaliaqatigiissitaq taanna kommunit kattussuuneranni siunertanut tunngatillugu akisussaaffiit assigiinngitsut tunniussorneqartussat kommuninut, taakkua malitsigisaanik soorunami aamma suliffinnik nassataqassapput. Tassa uani borgmesterit imaat saqqummiussaanni ilaanni assersuutigineqarpoq teknikkimut ilinniarfik sooq saviminermut ilinniarfik Sisimiunut nuunneqarsinnaasoq, taava niuernermut ilinniarfik Qaqortumut nuunneqarsinnaasoq assigisaallu. Soorlu tamakkua assingoreersut imminut qaqugu nussorsinnaanissaat periarfissaassava? Massakkut oqaatigisinnaanngilaq ullorminngaanniit ullormut qaqugu nuussanersut. Qulaajagassi qulaajaqqaassapput, soorlu aamma taanna kommunerujussuarmik avitsinermut tunngatillugu, borgmesterit nammineerlutik aamma peqatigalugit ersarissamik oqariartuutigaat, aningaasartuutinik tunngatillugu qulaajagassi qulaajartariaqarparput. Aamma uani tassa taamatorluinnarpoq. Taava tassa imaappoq, suli taamatut borgmesterit kissaateqarnerat aqagu aqaguagukkuninnga naammassisinnaanngilaq. Uani massakkut oqallisissiamik saqqummiipput. Aamma pissusissamisoorput isumaga naapertorlugu. Taakkuinnaanngillat aamma Sermersuup Kommuniat, kommunerujussuaq taanna eqqarsaatigissaanni. Taakku aamma saqqummiussaqarnikuupput qanoq taasarpaat. Pilersaarimmik kommunerujussuaq qanoq aamma isikkoqassanersoq. Taakkua tamarmik ataqatigiissaartittariaqassavagut assigiinngitsut, qanoq taasarpaat nalimmassarlugillu. Kisianni maani inerisarnissaat nuna tamakkerlugu inuit ataasiakkaat atugassaritai pitsanngorsartariaqarpagut. Imaanngitsoq karsi ataasiinnaq taanna paggattaqattaassagipput. Naggaterluinnaatigut uuma qinigaaffiup iluani tassa tamakkua naammassineqassappat? Januar aallaqqaataani 2017-imi naatsorsuutigaarput suliassat ilai assigiinngitsut massakkut qulaajartitagut taakkua nussorneqarnissaat taanna siunnerfigaarput. Taamaammat akisussaaffik qanoq taasarpaat kommunit kattussuuneranni aaqqissuussaanermut tunngatillugu taakkua suliat ilai sorliit sukkanerusumik nussorneqarsinnaanersut taakkua sulissutigisariaqarpagut. Ilami 100 missaani oqariartuutigisarparput suliassat nuunneqartussaasimagaluarput massakkut tallimaannaat. Taanna pillugu aamma massakkut kommunit aningaasaqarniarnerat allatigullu inissisimanerat taamatut massakkut isikkoqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq matumani periarfissaqarfigigatsigut. Illillu.